Sitwayin morisien, morisienn, Parti Malin pe dir. Parti Malin pe fer enn lapel avek le gouvernman, le MSM vire mam. Parti Malin pe dir ki dan le program elektoral, le Premie Minis Anirudh Jugnauth, avan ki li ti vinn Prime Minister, li ti dir ki tou bann etidian, etidiant, SC, HSC, fees pou gratwit. Azordi dan laktialite Lil Moris, li'nn dir ki zot bizin peye 80 poursan. Parti Malin pa aksepte seki Anirudh Jugnauth inn dir. E Parti Malin inn dir ki li bizin 100 poursan free pou tou bann zanfan morisien e morisienn, rodrige, rodrigez, sakosien, sakosienn ki pe konpoze dan tou bann kolez konserne dan Lil Moris. E Parti Malin pe dir, si zot pa resi konplet sa mision la, Parti Malin pe dir, pou prosenn eleksion zeneral, koson zot pa pou tire. E Parti Malin, se mo pe met 62 kandida atraver Lil Moris. E se mwa ki pe vinn le Prime Minister dan Lil Moris. Parski kifer, mo'nn amenn bann program zenial dan Lil Moris, lepep pe antann mwa partou. Zot pe depans par milion e de miliar dan Moris pou pran pouvwar. Mwa, kom lider di Parti Malin, se latmosfer ki pe transmet mo mesaz. Kan tou bann dimoun pe dormi, zot pe gagn zot dream. Dream ki vedir somey. E parski kot larealite ete dan lemond, zordi zot pe trouv dan lemond volkan, siklonn, tranbleman de ter, tsunami pe monte, Parti Malin, li enn tsunami ki li pou ramas partou dan latmosfer. Mo remersie zot pou zot kooperasion, mo donn zot randevou pou eleksion zeneral. Mo finn fer 14 eleksion dan mo lavi e mo enn trwaziem fors. E mo pe sir e sertin ki prosenn eleksion zeneral 2019 ki pe vini, 2019 ki pe vini, mo pou met 62 kandida atraver Lil Moris e se mwa ki pou vinn Prime Minister e mo pou donn tout laklas travayer, zot zanfan, enn bon satisfaksion e tou bann somer pou gagn 2700 roupi par mwa. Ekout mwa tre bien, si ou ena sink somer ou sis somer dan ou lakaz, pa absoliman ki, si ou pa travay dan sekter prive, ou pa travay dan gouvernmantal, ou pe gagn ou pansion 2700 roupi par mwa. Randevou lane 2019. Tou bann dimoun ki soutir bann dinasti depi lane 68, depi lindepandans ziska lane 2016, inn ariv ler pou zot rant dan scavenging, zot ale, inn ariv zot ler pou zot rant zot tom, al repoze. Se Parti Malin ki pran pouvwar. Mersi tou bann sitwayin morisien, morisienn. Randevou 2019 avek 62 kandida dan tou bann sirkonskripsion konserne. Mersi e orevwar. Samdi gramatin.